nüüd uuesti kõigile tutvustada. Ja muusikakeskkoolist on kindlasti kaasa tulnud kevadkontserdi traditsioon, kus kõik koorid peaaegu kõigigi õpilastega üles astuvad. Ja need on olnud minu meelest alati toredad. Kõik lapsevanemad on saanud oma lapsi näha, kuidas nad laulavad, kõik on saanud laval käia. Ja nüüd me siis alustamegi Muba esimese kevadkontserdiga. Ja teie ees on Muba Mudilaskoor, kes laulab kaks laulu. Piret Rips laulu ja sõna Sango Runnel, seal kus laste mängumuru ja teiseks Arvo Pärt, sõna Teelo Tungal, tere raamat. Jaanika Kuusik, sulle püha. Ja kõigi. Thank you.
endine õpilane ja tänane õpetaja Kaur Pennart. Thank you.
sõnas Piret Riks laul Rannitsa kandja. Ja seda viimast lugu juhatab üldsegi muusikaakadeemia tudeng, kes on siis olnud poiste koori juures praktikal. Nii et kolm dirigenti on ka täna käivad poiste koori eest. Ühte laulu taas saa.
on Võru murdes, suurem kui te saate aru, mis seal võetud aegumiseks. Thank you.
Ma sain sellise tähelepanu osale. Thank you.
Kaisa Helena Šigus ja dirigent on Paula Kõrvits ja mina olen tema õpetaja ja ema. Meil on sattunud niimoodi, et me oleme mõelnud oma laste emad, eks ole, ja siis on õpetaja. Et selline muusika koos. Nii et palume nüüd siis järgmisena lavale Neeme koos. Thank you.
Laula, Reni, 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 laula, Reni,
mitte olin.